vun rel te lai u sila hngalh lo khi si. Cun Deuteronomy a ngan pahra hawi hlan deuh te ka vun rel lai. Deuteronomy a ngan pahra a hme 11. Cun Bawipa nih ka sin ah tho law an pupa hna sinah pek awk i chiat ka sermi ram kha an luhhnawh i an co nakhnga mi hna cu hmaisak tuah hna tiah a ti. Pathian sinah thlacamnak te kan van ngei ta hna lai. A thiangmi kan Pathian a kan daw biktu khuasik ti loin a lam a hla ti loin na bia le na hla le nangmah na min thangṭhatnak he cu ti le rawl thaw aa chiah i a nunnak in a tenh i thazaang a lami hna na fale hna he Bawipa tu zan caan zong ah hin lam hlan siseh lam nai in siseh hika hin siseh online in siseh hmunkhat te a dot dot in lam na kan hruai i na bia le na hla i ruahṭi ding in caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat ko. Maw kan biakmi kan Pa Pathian, kan cah thlua na ruak chuah ciami na bia hi a chimtu minung nih hin cun kan tlinh lai lo na tein nangmah nih thlua na chuah a chimtu le a ngaitu karlak ah rian na ṭuannak thawng in kan nunnak lamthluan ah zeimawzat te tal ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga Thlarau Thiang in lam a kan hruaitu le a kan dirpitu nang tu rong sa hram ko sawh tiin a kan khamhtu Jesuh min in lunglawm in na sinah thla kan cam a nungmi kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Ah, tuzan zong thlacam ah an vun cahmi te kha kan theih i kan nunnak lamthluan pi he a chan in kan tuak a si ahcun kum 70 kum 80 ti zong a si hnga. US ah hin cun kum za leng a va kaimi zong tampi an um e. Mah khan khin maw kan tuak hnga cun asiloah tuzan thlacam cahnak te khan ka thinlung chung a vong um ngaimi cu tukum chung kan program tiah a van ti a bik in kan khual lam ti a teu selaw mah hi kan khual lam ah hin a biapi bik in a hmasa bik kan lamh dingmi cu nihin he January ni 19 a si tikah January ni 20 kha a pahnihnak ah kan lamh dingmi cu si. Mah ka khan ani van rel u selaw December ni 31 tiang kan van rel a si ahcun ni 300 le ni 60 hrawnghrang khi um rih. Mah cu kan lamthluan tiah dak kan ti hnga. Mah hi kan lamthluan chungah hin kar hlannak ding kha a biapi bik in von ruat ṭio si ti ka duh e. Atu nai te Deuteronomy chungah khan ka von rel bantukin mah hin zeidah kan von hmu ti ahcun Moses kha Israel mi hna he tiah ram car chungah ramlak ah khua an sak lio ah khan Moses kha Pathian nih nawlbia pahra kha pek ding ah a rak auh i a rak kal i nawlbia pahra kha a pek i tlang cungin a rong ṭum tikah khan hi nawlbia he ti aa pehtlai in le cun mah kha kha Bawipa nih a fialmi hna kha Pathian bia he tiah khan tuzing zong ah thawngṭha kan theih bantuk khan Pathian bia he tiah khan an khuallam kha thawk dingah khan Bawipa nih bia a chimhnak hna te kha a si. Cun Bawipa nih ka sinah a ti, tho law na pupa hna sinah pek awk i chiat ka sermi ram kha an luh khawh i an co nakhnga mi hna cu hmaisat tuah hna, hmaisak tuah hna, tiah a ka ti ti kha si. Bawipa nih hin tinhpiakmi hi a kan ngei i Bawipa nih hin thil lian ngan ngan kan nunnak ah khin ka thawh i kal i kar hlan i cuka chung i va luh dingmi hi kan hngalh hlan piin Bawipa program kha a rak si. Mah hmanh ah cun a bikin mi vialte nih khamhnak chungah kar kan khamhnak chungah kan luh khawh nak hnga ding, vancung pennak chungah kan luh khawh nak hnga ding kha hi Moses sin hin bia a rak chiah cang ti kha chim ka duhmi a si. Israel mi pawl kha Kanaan ram ah luhter dingin Bawipa nih kar a hlanpi mi hna nih hmanthlak a kan hmuhsakmi cu vancung pennak chungah mi vialte luh ding in a kan tinhpiakmi te kha a si ti te zong kha van nolh ka duh. Cun khamhnak he ti aa pehtlai hin cun kanmah te nih kan tuah khawhmi um lo timi kha kannih kan Khrihfabu ah hin cun kan dihlak te nih kan pom ko rua tiah ka ruat i vei zumh taktak in a zum le zum lo belte kha cu kan i hngal ve lo. Zeicah tiah cun leng zohnak khin a khi a sen ko khi a rang ko khi ti khin a senmi a si ahcun cu team an si, a rangmi a si ahcun cu team an si ti bantuk phun khin hmuh khawh a si lo i. Asinatein zumhnak cu khamhnak cu tuahsernak in a si lo timi hi a almi kan um lai lo ti kha ka hei chim duhmi si. Khakha cu kan i ṭom dih tiin ka ruah. Cucaah cun vancung pennak he ti aa pehtlaih ahcun khamhnak cu kanmah te nih kan ser lo na tein zeidah Bawipa nih a kan duhpiak ve kan ti si ahcun chim tawn lengmang mi a si ko na te khan kanmah kan thinlung lei in zumhnak in cohlan tu kha cu a si ve. Thawh e kha hi khamnak kha hi ka hin hi tuzan cu khamnak nan co cio lai hi laksawng in pek sa ko rak la tu o ti hlam me hun thawh phun khin ka ti duhmi a si lo e. Kanan ram i kalnak ding ahcun hun thawh e kanmah bak kha kal le kha ram ca chung khan Kanan ram chung ah va luh ding a si hnga natein khamnak ah khan cun khati khan kan tho lem lai lo natein kan zumhnak kha thawhter a kan duh. Zumhnak he tiah kar hlanter a kan duh. Mah cu zumhnak nih a kan hruai cangmi minung cu zeitin in dah kar kan hlan ding ning a si hnga ti tu cu vawlei ah hin kan background zong aa dang cio lai. Ma cucun kan sining zong aa khat cio lai lo. Nu hrin nu khat hrin le pa hrin nu khat le pa khat hrin hmanh ah khin faphir dah ti lo ahcun i lawh tuk khi um theng lo. Faphir hmanh ah khin nu le pa hoi hna cu an i lo lo i nu le nu aa lo lo mi te zong khan um i pa le pa aa lo lo mi te zong khan hei um i cu tluk cun kan i dang kho. Ka chim duh ning ka chim duh mi cu aa dang tuk cio mi kha kan si tikah mah hi ka hin Arkansas kan kal lai kan ti si ahcun motor pakhat in kan kal i minung pa zeizat hmanh kha hmun khat te khin kan kal kho. Kawl pawl bia ka duh ngaimi cu vancung pennak le ni ni khat kan nunnak a va liam te ding tiang kong ah khin Kawl holh cun a phaw hnih lu maya bu ti an ti. Mah cucu Bible ca zong nih a kan chimhmi kha a si i sawm khawh si lo, i hngah khawh zong si lo. Oi khat cu mi pahnih te bia an i ruahmi ka hmuh i an tar tuk cang i an nu kha oxygen he tiah khan a ka te kha ang lengmang ko i an pa nih khan an pa zong cu a tar tuk ve a holh kho menmen te cu sa ko natein an pa nih a timi cu aye nangmah te lawng cu rak kal chung rih hlah mu ka hngak ve rih ko mu nangmah te lawng cu kal rih hlah mu tiah khin a ti. Mah tluk kum 90 hrawng hrang khi si dawh an si ani daw taktak tiah ka ti. Sihmanhsehlaw mah kha kha an pa nih khan a nawl kho lai maw tiah cun a nawl kho lai lo. Zei ruangah tiah cun thihnak le nunnak cu minung kut ah a um lo caah khan a si. Kan khual lam kha nihin nin kan i thawh ṭi e khika khin ni ni khat bak ah suimilam ṭem aa khat ah kan phan ṭi kho lai ti kha hohmanh nih kan chim kho lo. Mah cu lawng si loin nifatin te kan nunnak le kan khual lam ah hin Khrihfa mi caan van chim u selaw zumtu pakhat caan van chim u selaw zei he dah van tahchunh ah khin a fiang kho deuh hnga maw tiah ka ruahmi cu na sianginn kai kha fimthiamnak kan kawlmi kha kan khual lam va si seh law mah cucu kan khual lam chungah tlamtling tein kan kal khawhnak hnga ding ah cun asilole sibuai a tuahmi pakhat kan si ahcun mah kha kan sibuai lam thluan ah khan zeitindah kan lam a tluan lai ti khawhnak ding ah khin maw cun asiloah innchungkhar khar a sermi kan si mah cu kan innchungkhar khar sernak ah cun zeitindah kan lam a tluan ṭi lai ti kha maw cun asiloah Khrihfabu bu khat kan si zeitindah kar kan va hlan ṭi lai tinak kha maw silole mi phunphun khat kan si zeitin in dah kar kan hlan ṭinak ti khan bantuk khin thlarau lei lawng an si lo taksa lei khin von ruah khin a kan fianter chih lai ti von ruah chih a khin a kan fianter deuh lai ti kha von chim kha ka duh mi si. Ema cu a fiang tuk mi cu zeidah si tiah cun ṭhut si loin thawh a kal kha si. Zumtu kan si cang hnu hin zei he dah an tahchunh lengmang tiah cun sehbing he tiah khin an tahchunh. Sehbing cu ke kahnih a ngei. Motor a si ahcun khoika hmun paoh ah dir kho, noh soh kho. Sehbing khel vei noh kan soh kho len ti lo. Sehbing a mong balmi nan um si ahcun kan fale belte cun nan nih cu sehbing chan tuk ahcun nan chuak lo ai ti. Khi bicycle te khi mah cucu dir zong ah khi zei kan ti lai mah kha kha nohsoh khawh zong a si lo. Ani cu a kal a si ahcun kal si ko. A kal lo a si le vei tluk bak khi si ko. Kha ka van kal ka van kal la phutut tiah ka dir lai ti awk phun zong kha a si lo. Mah cu caah cun Khrihfa zumtu kan lamthluan i hmailei kan kalnak ah hin kan duhduh in noh soh khawh zong kha a si ti lo. Mah cucun kan kal kan kal kan kal le kan kal lio pi phutut kan ti a si ahcun tluk ding khi si ko. Kei hi motor setting cit kha ka thiam tuk lo zeidah kaa bochan tuk ti ahcun a tlu cang lai ti ka hngalh ahcun keimah kha ka zuang hmasat amah te kha ka tlukter. Mah ka kha vei Hakha le Hniarlawn karlak ah khin cun a sinpi ko na ten khi oi kha thoi hna cu Farrawn ah ma si ma khoi ka he se bing cun kal lei ah ka kal le tlun lei cu ka tlung kho ti lo midang nih ci tu ka ti hna ka ken ka tlung. Ka hei chim duh mi cu kan lamthluan khi ṭih a nung mi kal lo ahcun ṭih a nung mi khi si tinak khi si. A kal in kal peng lo ahcun khi zeitik hmanh ah khin hmai kan nor khawh dingmi le kan lungthlitum le kan saduhthah a tling kho lomi destination kha a va phan kho dingmi kha kan si lo. Kanmah belte he GPS kan zulh tawn ah hin ti oi khat cu Khrihfabu dang khan si vei motor insurance ruangah khan rak kan zul an ti. Kan kalnak ding phak hmanh hlan ah khan dawngthawng a kan helpi. Final destination ti a rak ti. Ka rak zulhmi pa nih khan sala ti a rak ti. GPS in kal ti lo in vei Lai kawl khan kan rak kawl bal. Mah cu cun ka khual lam ah cun ka min a than tuknak pakhat kan Khrihfabu chung nu bu pawl zong nih nan rak na chuahmi pakhat nan rak na chuah ngaimi pakhat cu Meka hin Dallas kal ding ah khan suimilam pathum lawng a raumi si. Zinglei suimilam pahra in kan i thawh i mah cu cun zanlei oh zinglei suimilam pahra in kan i thawh i 11 phai kan van chiah khan final destination a kan tinak khan vei khua ka zoh tikah khin Dallas si ti lo timi kha ka hngalh le mah cu cun GPS kan van ṭat ṭhan ahcun Oklahoma he zanlei pahnih ah khan kan run phak ṭhan. Tlau tlau cu a fak bak ka timi khi si. Cun zei kan ti lai tlau cu tlau nih cun a langhtermi cu zeidah si ti ahcun Khrihfa zumtu kan si ko na tein kan kal thluahmah tiah kan ti ko na tein tinhmi lei kha a si lo siah cun tlau fak taktak khi si. Bawipa nih a kan tinhpiakmi kanmah nih kan kal duhnak kan i tinhmi lei a si loin kal cu kan kal ve ko. Ṭhom le bei cikcak te zong in vei kan ken Laitlang hoi hna cun kei cu ke kal chan bak kha ka si cu mu. Ke kal chan kan sia kan tlau ciammam e. Vei atu Deborah nu le pa he phiang an rak khiak e. Vei Hniarlawn le Hakha Hniarlawn le Hakha karlak eh silo Hniarlawn le Phai karlak ah phiang an rak khiak e. Kan kan va chuak ko. Mah cu cun hika zawn te hin nan va kal lai ti an kan ti. An kan chimhmi ding te khan kal loin zawn dam khan hika zawn hin a phiat deuh lai tiin kan kal le lo buah kan chuak e. Mah cu lam kan tlau cu ke ka ka tlau ahcun ka philh bak ti lai lo ka timi khi si. Lo ba thu cu a har taktak mi khi a si. Kan zawt rai ra thawh ka hmailei pa in kan pah kho ti lo atu ka ka nu he khin Dallas ummi hna he khin hmailei pa kan pah kan pah kho ti lo a hnulei pa tal in kan pah tu alai kan ti. A pa le pa cu kan i chang i kan pakhat nih kan pah mi he ban can hmanh a kal kho lo. Mah cu pahnak ahcun suimilam pahnih hrawnghrang bak kan rau. Chim duhmi cu lam kan tlau a si sia cun a har tuk e caan zong a la tuk timi kha van chim ka duh. A hlei tuk khan kal ṭhan a hau e. Tinhmi chungah ṭha te a kalmi he cun kan i lo lo timi te zong kha mah nih hin a kan hmuhsakmi a si. Cucaah cun khuallam he ti aa pehtlai in tlawmpal te van zoh ta rih fawn u si ti ka duhmi cu hlawh a tlingmi nun lawng in kan zoh sual hnga. Hika hin pakhat te van rel ka duhmi Bawipa cu chanhtu ah naa ser i Cungnung Bik cu hupphengtu ah naa ser caah harnak zeihmanh nih aan tlunhnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh na inn a phan lai lo. Na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna. An kut in an in domh lai i lung ah na ke kha naa khawng lai lo. Chindeih le rul kha na lamh hna lai. Chindeih ṭihnung le rul sivai ṭhawngṭhawng kha na lamh chih len hna lai a ti. Mah hlan deuh te hin phungthluk bia a ngan 322 chung zongah khan kan hmuh. Na khualtlawnnak lam ah khan Bawipa kha i bochan law amah nih na lam a tluanter lai timi te zong kha nangmah fimnak i rinh hlah law nangmah ruah ning nangmah nih na ruah sawsawh ning khin kal hlah law tiah mah cu ka zong ah cun phungthluk bia a ngan phungthluk bia a ngan pathum a hme 22 chung zong ah kan hmuh. Mah cun mah hi ka te kan von rel mi nih hin thazaang a ka pek tuk mi te cu zeidah si ti ahcun a si kun ahcun timi tuzan te Joshua pa zong nih tete khan nak nga kha a khan mi te kha Bawipa cu chanhtu ah naa ser i cungnung bik hupphengtu ah naa ser caah a ti. Bawipa nih a duh ningin Bawipa bia ningin kan kal ve a si ahcun naa serh caah a ti hamaw harnak zeihmanh nih aan tlun hnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh nih na inn a phan lai lo a ti tikah hin aziah kan zawt ko ṭung ti foi te cu atu ah hin keimah he thi ning law a vei san tlaih lo tuk ca a thi ko tiah nan hei ka te kha ma te lo dak keimah nih cun san ka tlaih lo tuk ta tuk caah ka thi tiah kaa ruat ti lai lo. Pathian nih chan tlung tein a rian a hrawmh ko tiah khin kaa pom ko hnga. Zeicah tiah cun ka chan chungah hin ka van a ṭhatnak bik cu ka chan chung i ka van ṭhatnak bik a ngan bik ah ka ruahmi cu Bawipa nih ka no lio tein a khamhnak kha vei a ka zumhtermi kha Bawipa nih a ka tenhnak ah hin a ngan tuk hringhran tiah ka ti. Minung ka si caah hin ka vei ka zeihmanh he tlamtling ve bak lo ka ti tawn zungzal mi cu pastor vialte lak ah hin keimah nak e santlai lo deuh hohmanh an um lai lo. Cun Bible siang an kai mi vialte lak zong hin keimah nak ka santlai lo deuh he hohmanh an um lai lo ti ka ti tawn mi si. E asana tein hlawhtlin tlin lo kan ti mi kha phaisa tampi kan va ngeih le ngeih lo, inn ṭha ṭha kan va um le um lo, cun catang sang sang ah kan kai le kai lo, zeidang fanu fapa ṭha ṭha kan ngeih le ngeih lo ti vialte kha a si lo ka ti bia si lo a si ve ko na te khin Bawipa nih hin a thluachuahnak he a phunphun cio in a rak kan pek i kei cu Bawipa nih hin mah vialte nunnak le damnak he tiah lam a ka hruainak ka vun hmuh tikah khin a sang tuk cang ko tiah ka ruat. Atu hnu te hin ka chim tawn lengmang, Pathian nawl sa ko, keimah nih cun ka hngal lo. Ka paw chungah hin ka taksa chungah hin cancer a um maw, straight four te hna an si cang maw ti zong ka hngal ve lo. Atu ah hin straight four ngei ning law zeitin dak nan ka hmuh ah vei a rak si ding sa ko tiah maw nan ka ti hnga maw, cun asilo le e vei nganfahnak fak a ing tiah khin dak nan hei ka ti hnga. Ka hei chim duhmi cu kha pawl ah khan kha pawl ah khin kan hlawhtlin lonak kha a si rua lo ti khin ka ruah. Kei nih cun a fak tuk tiah ka ruahmi tu cu zeidah a si tiah cun ka chungkhar hei ti bantuk, cun ka chuahpi hei ti bantuk zong ah khin keimah le ka si khawh tawk te khin thla ka hei campiak ve hna i Pathian bia te zong kha ka hei hrawm ve ko hna i zarhkhat zarhhnih chung kha cu lungtho taktak in ti silo le thla khat hei ta ko ning, mah hrawng hrang tete zong kha keimah zong nih ka von khan pah ve tawn. Nate cun a hnu thla hnih hrawng hrang ah phohpiannak kong te hna, lungretheihnak kong te hna bantuk ka von theihmi hei ti bantuk te hna tu kha vawlei ah khin khi zei kan ti lai, a ka sehtertu bik ah khin a cang. Nun ko ṭung ah Bawipa he tiah i pehtlaih lo, dam ko ṭung ah Bawipa he tiah i pehtlaih lo, caan ngeih ko ṭung i Bawipa tlaihchan lo i khi chungkhar tlin lio te le mah ngandamnak ṭhat lio te Bawipa zei ah rel lo e, van dam lo ciammam e. Atu zong ah hin kan chungkhar simnak ka chimmi bia pakhat cu ka ṭa pakhat sinah na thin a ṭhat lio, na paw a ṭhat lio, na cuap a ṭhat lio, na kal a ṭhat lio e, ah Bawipa sinah aa let ko ti thawng kan theihmi khi kei cu ka duh bik ngai. Khi hnu e atu he ka cei cang ṭung, ka thih cang ṭung lai ti Pathian van theih zong kha a ṭha ve ko na tein Kha pawl ah khan cun sizung umnak hmanh he ka tha he ṭhawng hnga maw ti tiang zong khin bia ṭhalo zong a lo na tein ka hei chim duhmi cu kan nun lio le kan dam lio le kan ṭhawn lio te Bawipa he ti ka hlan ṭi kha dah kaw vanchiatnak ton hmanh ah khin dah kaw zawtnak ton hmanh ah khin dah kaw amah belte ka amah ka khan ngam ve lomi cu molh hoinak he ka molh sual seh law ve ai Bawipa cu a bawm lo ti bantuk khin au sual ning law mah bantuk ke ka au sual ahcun e a thluak rawk cang ti tu kha rak hngal te ko u keimah taktak thinlung put cu a si hrimhrim ti lai lo ti te kha hika biakinn zong hin vei um thlacam pi bawmh le nawl kan duh hna. Vawlei ah hin a fak bik ah ka ruahmi le a har bik ah ka ruahmi mualphonak ngan bik ah ka ruahmi cu Bawipa dawtnak theih lo ruangah i tuah sual tuk. Mah zong lungre theih tuk, u le nau zong lungre theih. Cun te le fa zong lungre theih, asilole fa le ca nu le pa zong lungre theih tuk ti bantuk tu khi vei thil har ngaingai ah khin ka ruahmi khi si. I mah khakha ahohmanh nih kan khual lam thluan chungah hin thaizing kong zong kan hngal lo, kiptu kong zong kan hngal lo, zei kan ton lai kha aa hngalmi a si lo. Asinatein mah hi ka hin harnak zeihmanh nih aan tlun hnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh nih na inn a phan lai lo timi cu Bawipa nih a kan chimh duhmi cu Bawipa bia le hla chungah kan nun i Bawipa bia in kar kan hlan ve ko a si ah khan cun kan zawt hmanh ah khin harnak kan ton hmanh ah sunghnak kan ton hmanh ah khin a kan hlan lai lo. Kan ngaihchiah vialte a dih dih ko sual zong a kan hlan lai lo tinak khi si cu. Pathian dawtnak thei lo bupi in zeizat kan ngeih len zong ah a dih ahcun dih khi a si ko e a tangmi zeihmanh um ti lo. E mah kha kha a kan hmuhsakmi thil tampi a kan hmuhsakmi lakah keimah nih thazaang ka laknak na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. A kut in an in domhtlaih lai i lung ah na ke kha aa khawng lai lo. Chindeih le rul hna na lamh hna lai i chindeih ṭihnungnung le rul sivai ṭhawngṭhawng kha na lamh chih len hna lai. Mah hin cun thil tampi kha um ko lai natein mah hi kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha Satan nih tukforhnak a rak tukforhnak kha a rak si. Na khawng lai lo ti a ti tikah hin kan taksa i harnak ti lawng si loin kan thlarau kha Bawipa he ti aa pehtlaihnak kha damnak le ṭhawnnak in a kal cah khan Pathian ṭihzah bu te cun thihnak kan ton hmanh ah zawtnak le fahnak harnak sunghralhnak kan ton hmanh ah khin kan thlarau kha a kan hnorsuang len ti lai lo tinak tu kha a vun langhter deuhnak a si. Chindeih te hna, rul te hna zong cu Satan sign kha an sinak kha ka chim tawn zungzal i Hniarlawn ah hin ka philh bak lomi cu Mandalay khin Christmas decoration kan rak cah hna i rul thluan thluan a sensen a tleu tleu bak kha an hun kan kuat kan nih zong nih zei si hngal hlah. Pathian bak he ngaithiamtu a sining a va ṭhat ning he pulpit cung bak ah cun Christmas decoration cu kan rak tuahnak len e hei chim duhmi cu rul paohpaoh a si ah khin cun Bible ca kan hmuh bantukin khuachia kha si ko e, Satan rianṭuannak kha si ko e. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in chindeih te hna zong he zum lotu hna nih khi chindeih le cenghngia le rul sivai le ti bantuk pawl vialte cu Satan rianṭuannak he ti aa pehtlaimi le a dangdang ṭhatlonak vialte a langhtertu kha an si. Mah kha Satan rianṭuannak vialte nan tei ko hna lai timi kha Bawipa nih hika zawn te hin a kan chimhmi le a kan cawnpiakmi a si ko ti te khi ka thinlung song a vong um cun Salm ṭhiamṭhiam ah hin pakhat ka duh ngaingaimi a chim zong ka chim tawnmi cu na bia cu ka ke caah mei in a si, ka lam ah ceunak a si, na ka cawnpiaknak a dingmi ka zulh hna lai tiah bia kaa kammi kha ka zulh taktak hna lai tiah a ti. I aho cio paoh nih kan hngalh bantukin US ahcun motor nan mawngh tikah khan vei biahalnak khi um tawn cu mu vei ahcun zeidah si cu laina license kan va phit te hna khin holh thiam lo huaha ahcun a piah in piah khawh kut in piah khawh se ti si Mah khakha ESL kan kainak ah a kan cawnpiak i vei khi keimah kha stop sign a piah ding ka si ahcun ka hawile nih khan zeidah a piah ti an rak hngalh ahcun an rak hngalh khawh nakhnga ding ah khin zeitindah zeitindah ka tuah ti ahcun ti khin ka van ti cu mu mah kha sign ti cu si kan chim lo e kan kan chim ṭung lo naten dirnak a si tinak kalnak a si tinak cun speed limit um rih speed limit zong kha 40 le ngan kalnak ah 60 hrawnghrang in kal hnak tuah ngat u si zeidah um cun asilole hika hin kan hawipa pakhat kha ti Oklahoma in aa ṭhial cang amin ca ka chim lai lo nan hngalh dih ko lai highway ah khan 35 hrawnghrang in aa mongh ti bantuk kha si pelak pawl nih khan an van dawi na dam maw ti an van ti ka dam ko e ti ma si ahcun tam deuh na mongh lai tiah khan an ti ti si anmah paoh zei paoh hen lam zong ah hin vei khi sign khi a um dih sullam khi um dih upadi khi um dih mah duhduh khin kal khawh si lo vawlei cung lam hi hika hin nan hmuh ko heta lam cu an ser dih ko e motor ca khan sikan dang ten um ve ken a kalmi ca khan sikan dang ten a um ve mah kha kha mah duhduh khan a sa kho lo kein ka kal pat lai tiah highway khin va kal hnak tuah pelak nih nin tlaih ṭhiamṭhiam lai amah le a kalnak lam cio te khin an um dih cu ca cun Pathian lam kha um ve mi ka zawn ah hin Pathian nih a kan hmuhsak na bia cu ka ke ca mei in a si ken a kalmi ca kan lamhnak ka kip ah na bia cu ka lam ah ceunak a si mei inn a si ti a ti mah cucu zeitindah Pathian bia lo bia kan kal ahcun ṭihnung tuk cang lo maw Mei kan kalnak lam thluan ah hin Pathian bia in zumtu ca cun Pathian bia in kan kal lo ahcun zei kan ti lai hor hor zong ah kan tla sual men ko lai cun asilole chengpalang zong in kan kan kal kho men ko lai cun asilole Pathian bia in asilo ahcun zeitik ah khin khika kan va phak lai zong kha a fiang ti lo e lam tan ṭim ah kan caan a dih sual lai zong kha hngalh a si lo mah cu caah cun nangmah lawng na si ahcun poi leh lo keimah lawng ka si ahcun poi leh lo e tuzan zong ah thawngthanhnak ah khan kan hon theih cangmi cu zeitindah thonghnih le kum thonghnih le kum 25 chung he Zeitin in dah atu e nifatin te kan step ah ni 300 le ni 60 dengmang a tang ni hin zeitin dah Pathian bia lo pi cun kan kal ngam lai ruat hmanh u thlacam lo pin aa thawh ngam mi cathiang rel lo pin innchungkhar khar ah thlacamnak ngeih lo pin kan i thawh ngam ko lai maw zing motor nan mong lai ah hin thlacam lo pin nan mong ngam ko maw Kei cu Eden nu he tiah kan inn pawng Mexican dawr ah kan kal lai ah khin thla te kan cam ta tawn. Kan ken kan va kal ah khin minute 5 lawng lawng mong kal sa ko. Motor cun minute 1 bak khi sa ko. Minute 1 chung ah hin harnak kan tong kho harnak kan tong lai lo ti chim khawh si lo. Nan inn le hika he ken kal khawh sa ko nan motor nan rai. Thang thang nu nih ka pah deng mang te ti ti kha ka chim cang kha. Kan i pah deng hi tia bak he a tang ti ni zan kha keimah le Eden pa zong kan rat ah hi tia bak te he tang ve orhlei le kehlei in an kan ceh kan hei chim duhmi cu thlacam lo le Bible rel lo le Pathian i bochan lo in kan kal ahcun ṭihnung ngai ngai mi si. E mah kha kha kan taksa ca lawng khin kei kha ka chim duhmi si lo kan thlarau ca atu hodah kan i hngalh khawh kan nunnak ah hin kan ciangkuang dih cio maw kan thari aa ciangkuang dih cio maw kan thluak aa ciangkuang dih cio maw kan thinlung aa ciangkuang dih cio maw ka chim duhmi cu a khoika zawn ah khin a um ti an hngalh ve lomi pakhat cu kan khuaruahnak he si mu kan khuaruahnak kha kan thluak deuh ah maw um maw atu he fimthiamnak lei ngandamnak lei a cawngmi nih nan ka chim kho hnga maw mah kan khuaruah mi te he kan thluak zawn sitset ah ma um maw hika kan thinlung zawn ah hin ma um maw a khoika zawn bik ah hin dah a um mah kha kha a umnak hmanh hngalh khawh theng lomi khi dah kaw rak fah an hman ve ko cu kan ke a fak mi dam cu an i foih deuh mah cucun zei kan ti lai kan mit a fak mi Damh zong kha ni foih deuh. US hoi hna cu thil pipa he ni foih. Kan thahri tuk ṭak he vei a kei hoi na cu ka sam hmanh kaa hriah khawh lo lio ah khan ultrasound an ka zeih len zong le zeihmanh ti lo ti kha si ka khuaruah khi rak har tuk ve. Aw thlacamnak lawnglawng in damnak ding si a si caah si lai ti kha ka thinlung chungah khan a rak um bal. Chim duhmi cu kan lamthluan pi ah hin lenglei ah kan i zoh ah hin cun a dam dihmi rianṭuan kho ciomi motor mong ciomi a ṭhu a dir ciomi kan si ko na tein innchungkhar khar zong he dam lakin Pathian nih a kan timi cu kan zumhnak in kar kan hlan ahcun dam lakin a monghpitu ding kan sinak zong kha hika zawn te hin kan hmuh khawh i na ka cawnpiaknak a dingmi cu ka zulh hna lai tiah bia kaa kammi kha ka zulh taktak hna lai. Zei kan ti pa le fapa le thiang thlarau min in tipil kan in lio ah khan Bawipa zanriah kan hman ah tah cun nihin ni kan i tinhmi lengluang he tah zeidah an si? Zei nih hin dah kan nunnak lamthluan pi a kan mongh lai i zei nih hin dah kar a kan hlanpi lai? Joseph a nunnak kan van zoh a si ahcun Genesis a ngan Genesis a ngan 39 chungah khan kan van hmuh khawh lai. Genesis a ngan 39. Joseph cu Egypt ram ah khan an vun kalpi i Egypt mi a min Potiphar a simi Faro bawipa pakhat, siangpahrang inn congtu hna bawi a simi nih khan Egypt ram i a vun kalpitu Ishmael mi hna sin khan a rak cawk. Bawipa nih Joseph cu a umpi i a caah thil kalning a tluang dih ko. A bawipa Egypt mipa inn ah cun a um. Bawipa nih Joseph cu a umpi i zei a tuahnak hmanh ah Bawipa nih a tlamtlinter ti kha a bawipa nih cun a hmuh. Potiphar cu Joseph cungah khan a lung a tling i a rianṭuan ning zong kha a duh ning a si. Cucaah cun a inn le a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu ah a chiah. Cu thawk cun Joseph ruangah khan Bawipa nih cun Izipt mipa innchungkhar cu thluachuah a pek hna. A inn chung i a ngeihmi thil si hna seh, a lo chung i a ngeihmi thil si hna seh, Bawipa nih cun thluachuah a pek hna. Potiphar nih cun a ngeihmi thil vialte cu Joseph kut tangah khan a chiah dih ko i a ei awk rawl dah ti lo kha cu a dang zeihmanh a lungre a theimi a lungre a theimi a um lo tiah a ti. Joseph kong he ngakchia zong nih nan zah dih ṭheo lai tiah ka zumh i anih nih cun a hramthawk te khan Bawipa kha aa bochan i cun tikhor chungah a ule nih an thlak lio khan siseh, cun Egypt mi sinah an zuar i Egypt ram a ra phaknak zongah khan siseh, mah cucun Potiphar inn chung zong cun thong a tlak nolh ṭhannak zongah khan siseh, zeitik caan paoh ah khan Bawipa aa bochan peng caah khan thonginn zongah a lam a tluang ko. Thongtlak hoi hna cu a lam a tluang ti khawh a si maw? Tikhor chung tikhor chung tlak hoi hna cu a lam a tluang ti khawh a si maw? A daw tuk tu a pa sin i i ṭhen i a pa ron ṭah le thideng lakin mithi ngai in ron ngeih te hna kha thluachuahnak tiah kan te kho maw? Cun thil ṭha a si tiah kan te kho maw? Joseph he minung mit in kan zoh ahcun a lam a tluang ti khawh bak si lo. Asinatein Bawipa aa bochan tikah khan a lam cu a tluang peng ko. I mah kha kha zawtfah le fah lo ti zong kha ka chim duhmi si lo, vawlei thilri suingun chawhlawn le chawhlawn lo ti zong kha ka chim duhmi si loin lamtluan timi cu thlarau lei in lam a tluan photphot le Bawipa i bochan photphot a si ah khin cun vawlei cungah harnak a phunphun kan tonmi hi teipitu zong a si. Tuan deuh ka chim bantukin amah belte kan caan te a si ko na tein nihin hin kan i thawk cang lai zoh hmanh u. Bawipa he ti kar a hlangmi ca cun kum a va dih ah khin final destination ah khan vei an GPS Bawipa nih a piah hna ning te khan a kal te lai. Cun zeidah a kal kho rih a si tiah cun kan i nai nua te ti Lai holh ah dirp toi kal sau ti a um cu mu. Mah kha kha tlawmpal tiin kan ken kan kal le ai ti ka van ding ta rih lai kan ti kal lakah khin ke kal hoi na cun tlawmpal te kha an rak kan kal tak e kan van dawi hna lai kan ti khin a har taktak. Mah cu bantuk cun kannih kha kan run i nai nuat nawn e ṭha te a kalmi an um lio caan ah kannih nih thla cam zong kan i thawk ve hlei ti lo. Tuzan ti kan ti hmaizarh kan ti hmaizarh a vong chuak e hmaithlan kan ti ṭhan. Mah ti bantuk a kalmi kha le a se hen ta vei hna a ka hnawhtu TV te cu tlawmpal te van um ta rih seh cun si lo le phone a si lo le na tuah ṭuan cio mi paoh kha mu nu le hna nan si ahcun khi um le kheng le i phah ser le ti bantuk a tam tuk men lai e a kan chim cawk hnga lo hete he cu van um ta rih seh lo van tenh te van tenh ta ko tu o si tin a ti e thla thla cam le cam lo cu thinlung ṭhawn le ṭhawn lo zong aa dan nan hngalh cio ko. Cathiang rel le rel lo cu cathiang ka rel lo deuh ah hin ka chim cang kha keimah he dah ko ka hmuh cu cathiang ka van rel cathiang nih nangmah tlam na tling lo kha ka ti aw keimah tu pei ka rak si ko he timi kha kan van i hmuh ahcun kha thawk te khan zeidah a chuak te cun ka chungkhar van zaihnak nak khan vei zeidah ka cah khan a vong ṭha cang ti oh keimah pei ka si ce hi ka zawn te hin ti bantuk te nih khin tha ke a ka pek tawn lengmang i cu caah cun thlacam le cam lo le Bible rel le rel lo le fale le chungkhar kha ṭhawng lakin kalpi a duh le duh lo cu kan van i dang te lai. Pastor te nih phungchim ah upa te nih an kan hruai tikah hin khi chungkhar hna nih hlawk hna seh tinak saduhthah hlei khi um bal lo. Khi chungkhar hna khi i cei hna seh tin chimmi zong a um hlei bal lo e. Aa khat tein a sa ko mi kha aa lak tu ca khan cun a hlawk ko lai e. Cun khi aa thawk tu ca khan cun a rak hlawk ko lai. I cucu kum khat chung kan kar hlannak kha kanmah le kan dirhmun cio nih khan a langhter lai. Bawipa bia cu amah ningin na ca le ka ca khan aa khat lai, aa dang lai lo. A kan dawtnak kha aa khat, kar hlan ti a kan duh ning zong kha aa khat ko lai. Amah belte minung sinak in kei hi mi nuar mi nuar ngai a nuar khul nuar phun khi ka si. Ka thluak khuaruah zong khi a nuar. Nih zong ah khin capo an sai ah khin hoi an an nih bak hoi cu idea khan rak hngal pah cang ai ti ho an van ti khin kei cu hoi nu deuh pawl khan a van ni phun kha ka si khati bantuk khin kan thluak ummi cu um lai na te in ka ti cang mah le speech cio mah le bawipa nih a kan pek ning cio te khan kar kan hlan ko a si khin cun tukum he bawipa nih khuaruahhar in thluachuah a kan pek chinchin kum kha a si ko lai timi te kha thazaang pek le forhfial kan duh hna. Cucu nanmah ca zongah si loin keimah ca zongah khan kaa timh ve mi khi si. Atu he kum thar in ni zeizat dah na kal cang hi chungah hin naa timhmi te kha zeizat dah na kalpi cang kei kan tuak piak kho lai lo van tuak law na tlolh a si ahcun a sa kha van ṭhu pah law punghman te khan kal khawh i zuam hna usih timi te kha sau taktak thazaang pek le forhfial kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlua kan chuah piak ko seh. Amen. Duhsah tein kan dir hna lai. Thangṭhat thluachuahnak hla kan sa hna lai.